Эфирге сонуннар студияга Татьяна Филиппова Лалибин, үтүкенин. Илинеңер улустарга циклон Ан Хүрбалта ден көтөр аалынан искусственный ардагы түгәрехтере. Билген республикага оюру отунумуларыгы элбэх авиация техникатын туханаллар. Илдархан турор сутынан дойду оборонага министерствата 4 самолету ыппыта. Этинтен иккете билген үлелир, эби, икеал, бүгін келехтер. Мыны тағынан Россия, Ксаллах, БҮГ майгыга министерствататтан өссе 3 самолет түгі күйс болуға. Атын авиакомпаниялар эмек ыттығықтыра. Онтон циклон самолет вейер ден терели илінен былыты улларан ардақтатар. Ол ихін бәғаһа 4 улуска онна ус маяға, ус алдыңа тааттаға сөңі түсті. Бүгін эме илінеңер улустарын үрдінен самолет көтер. Онтон хаңалағы горнайы ыллаққа онны рас қаллан тұрар. У салданулугар бусаскеттан тыга уон хетте бахар турбутуттан уон биехин умуллар биттара. Бахат юлях нехилегер этингтен көжи битуоту якутлес ресурс онна авиали сахрану холбан уон үсүлехите тута күзке турнан түгүрүттүлер. Билген сүрүн күз бәрие сиригер уон төттен жагага тени битуоту убулларыга түмүллер. Туханнак специалисттер итиен нелухта октор турналлар. Өссө улуу сетте нехилегиттен биехин икки кихи келен көмөлөхөр. Бул улахан уот бехөлекке чугахан ыксата сылжы бытын төт километр тейіп біттірі. Төлен түрдінен мастабетігер қатаннан омулара ролыз ұлыстық, олда болар күйісті әхулі тегін біспат. Білген түн арға соғыру өттіттен, бөхерек өттіттен барыда толыру қорытылан, ұтары ұатылан тұрар. Бәғаттен бүгінгі дере бұ ерін өттіттен өлілер, түміктен өлілер. Онтан өсі дағаны түгіліп күн ұстата жон бұ ита тураллар. Онан тәрі нәбіт, бағар бөріктен тәйен, тұн, білген ұлхан күстәлі түміктерінен тұн, сұйы инен берен ұмылдан еген әрел бар. Республикаға аспыт суққаға тоғуын бір кейі коронавирусқа қаптарда, бүкінгі ұрдық әбән бұтантайға балағы әне сұтыр қайда. Оны кәтәйін көрін сарсын барта чопчыланыға. Суққа ғығыр лабораторияларға тұхынча 219 аналихы бербергелетілер, онтон жаң өрі тұруғыттан мүлюен 206-205 ағыз тест оңғылынна. Ковиды ұтары келбіт бүгі әмін ағуын бірғанын тұтыннулар. Саха Республика тегер обсастыванна иона административный объекттерге аны коронавирус утары бүгіні ылбыты тоғылыр QR-кодынан. Эбетер ыры соғын бігергетер ПЦР тест түміктәқ боллаққара кирер тұғынан суғал ұштап ихтендерді. Елизавета Васильева, Сехіле Кепсир. Сахасыргер күннете агуон тогуон кихи коронавируска стулу турунан себестен бүгү майга кытатта. Уобсыстыбанный агытар ерсирдерге, санитар аралжытар кийиндерге, фитнес сааларга жаң утары бүгү ылбыт жоңгонан ковид-фри зона арылар. Кийин куаракка номну 5 тарилте мандык туспа сери теринне. Форма заявления бар, оны таханан соглашение баттагалар, оны бы соглашение баттастахтарына бәлерин түнеттен бұл эрдебілері толыру-толыру бүттен мәкте ұруқтарын ғаркерелдер, онына Тобастан тұрын жүрін эрдебіл кенелер вакциналақ болықты ақтар, үрелдер жонлары. Онына бұл вакциналарын бейге әме этеппенің тұрдық QR-код сертификаттарын көрімміт, бәрі-бер кәлем барымыт, бұл соглашениені баттағабыт. Онына реестерге бұл тәріттерек керелдер. Жабу тәлелтілерге кири аңы бұғы ылбыты тоғылур сертификаты бәрі-беркелер QR-коды тұхайыналар контрол пуна тұруға. Онны вакцина ылбыт жан смартфон көмөтінен бұ коды көрдірін маската, бәрчәкеті соғысын еніңіқтарын әбетір спорт салыларға уапсай серттен тұспы ұрас зонаға жарқтан ұқтарын сөп. Кумағы сертификаты ме барсар, нехеленне бұтығынан тоқ саналағы. Онлық арылар боллағына жынларға шүгей боллаға деп, екатағына шүгей. Человек виноват, если у него вот противопоказания. Вот, допустим, не может получать эту вакцину. Что, он не человек, что ли? Я за, хорошо. Ну, потому что меньше людей будут заражаться. Бұны дереттен административный объекттерге кереме QR-кодынан болла. Эбетер ПЦР тесту мүгінен бұтығынан суғал штаб етінерді. Посещение значит, занятых помещений органами государственной власти на территории Республики Саха-Якутия в городе Якутске осуществляется лишь только вакцинированным гражданам при предъявлении QR-кода. И, соответственно, если есть медотвод или поставлена одна вакцина, при наличии свежего ПЦР-теста.
ПЦР-тест является свежим, если он взят в течение 3 последних суток. Манды кытанах мералықтонуда вакцинация түргетерегер түйі болуға. Онтон бұғыны қая бағар поликлиникаға босқотыру аралар. Манды паспорт, полис, онна СНИЛС әрі ерденер. Елизавета Васильева, Дмитрий Тымыров, Батый Гарухов, Сахатил Венете, Джукускай. Россия пробытала ставата, хоту онно, теннях Сергея Олорор Кержагана, онна инвалиднен пенсиян Иларджон, сыннянар Сергея Барар, онна келер тюльбурдерин ороскотун толуюга, санга брабалалар келерде. Ол бігітнан компенсацияны Иларга профилакторийга, санаторийга тейбетін тухынан докумон ирдеммет, саябылыняны судургутук анал талон курдук толуру қосеп. Пенсионный фонда сахасирине ағасалата, авиакомпаниялар кітта сетими тутар. Онын аянныр талонлары Жокуускай, Батағай Өлен, Ортоқалыма, Тикси, Депутатскай, Нерюнгри, Усняра, Черскай, Чокурдақ тухайларынан. Онна Москва, Санкт-Петербург, Краснодар, Симферополь, Сочи, Анапа қайсықаларынан ылы қосеп. Мирнейтен, онна полярнейтен кин коракка, эме талонлар баллар. Российской Федерации Ухукелин Федеральный округун генеральный прокурорын солбуячы Дмитрий Демешин Илдарханайсы Николаевка саңа анаммыт прокуроры білгендерді. Мантан Иладойду президентин жағалынан Сахасирин прокурорынан Максим Попов үлелеға. Көрсігіге Дмитрий Демешин білеті әбетінен Максим Попов прокуратура органыргар өркемге үлелен бойгеға бай опыттақ. Ол күрдіге кеті хінча 2 сыллақа Омскайдағы Сударыстыбанной университет юриспруденцияға салатын бүтерегіттен идетінен үлелен сағалабыт. Бүгінгеттен Манчаро Нюлорын иетінен Сахасиргер научный чинчер конференция сағаланна. Манна Россияттан омок дойдуларыттан кіттін алалар. Терехін дойду спортка министерствата, республике брабыталыстыбата терьер. Чырапчатағы физкультурный институт елір сағалыр. Бүгін кинкоракка саха төрүт о Нюларгар тұғыланар төгірі костол болла. Екі күн устата спортка кадры иетін тағары күхалғатыгар спортивный балхаккалары терьеге. Онна да атын қайсқаларға жүлліхектері. Конференцияға Белорусияттан, Монголияттан, Америкаттан, Польшаттан келен кытта сылжалар. Сарсын белжігесте Хаманчара онюларын арылы тігар тиектері, спорт объекттерін, көріктері онна мастер-кластеры беректері. Народтары икердаларынағы конференцияға. Сорақ кепсети, куяр сетименен барыға. Залдеттар үсті спортивный объекттері, көріктері онна спортивный площадкаларға мастер-кластеры тиектері. Он тағанын тастын ұтылар спартакияда открытие тігір кыттықтары. Онын бұл конференция түмігінен ұлылы бұты резолюция Саха Национальны көріңнері мұнна сығылым мастерді ғытырақ сұйтығар ұлықан төхі күйіс болуға. Бұлғы өрәғы жылын түміктерін бүгін правительство председателі Андрей Тарасенко салайын ұппыт мұнығар ұрыттылар. Бір келім экзаменнар технологический өттінен ұраты қабан нақты кастылар. Анбастан Саха Сергері тұрғытуыны ағар барыпуынға саңа неманы туханнылар. Қолы бұр экзамен материаллара интернетінен тарғанна, оны туханнақ бұнырға сканердан бір-бір келетілер. Упсайынан бір келім экзамені Саха Сергері 5-тігінші 905-ноғы тұттырды. Профильный тағымға, литератураға, математикаға, оны тене общество знанияға орты бал үрдейті. Үгі соғы сұрудағын ағуғын балтан үрдікке сұруйда. Оттон үрі балта бөрінәйтші литератураға, нөтчатылғар, химияға, экзаменға сағымай мұңытур сөз балылла. Амматағы әдер натуралистер санциялара айылға қырыстабылығаранан скивер тұтутын сағылаты. Лағыр базата сылайы тұпсан үлеті кенер амматтан бір ділі ақпет салғыр. Аматағы дернатуралистер станциялары сайынын лағыр тәрейін оғылыры үз қайысқанан жырыптыра. Аспыт сылттан лағыр үлілі әбәкке, станция үліеттері бәйлерін күстерінен оғыру отағын, сибәкке рағын, талақ мастерылордон көрілілер істелілер. Бұйыл әбей маңнеғынықтарын бәліқ тұтанынар производсынай бағыналырғар олорттулар. Улус администрацията бігеға бәліқ 200 чеке маңнеғын әбей олордулынна. Онна була 4 сорт бар, Қаракыталық, Якутская, Памяти Кындылы, онна Люция. Бұл мантай бұтыр білім баланы білі селген ұлсар кәмі, өлген үлеті ұныры кәдбақ болар. Үләйттер калифорнийский чербет ұғатын біленінер бордарын қачысты батын сыллата тұпсыраллар. Абышын әрдақ чербеттен ауратыта дейін кендер өр олар олар, онна бұр оңыр олар. Бұдан түргеннің абышын чербеттен бұр оңыр олар. Олың ұлғыт бұғыра бегіміз тен, ол бегімі бұғы бұғы үйнелерге тұттабы, тұғыры таға болуын.
станция амма деревентин тахагар ухайбалынан манна джеуот туттан кирбите ахазда сылыгар барда. Билигин манна саңы туту эссел бәбікке дылы. Бұйыл юннаттар айлғаны қарыстығын ден саңа сквери киллеріге үлілігеллер. Баста дейлевет каркағын олып бұд семенінен дүрген сыбан. Онты де еннік болықтақ темет ондығыт. Мандатаханан станция үлетегер саңы немалары көйе хото келлерер. Аспыт сылтан теплицаларыгар капельны күту нематын туханан бұйыл помидордарыгар әме келлер биттер. Бұрабалан бұрын қабауы пұт бұғысуға. Оны тұт шуге дейтілер бұл. Мандык матвардақ қас туағай 12 метр ағай дейбі күрді оны тұтым бұл маны береметін. Оны бұл түхөр күтарын тұрарам дейлер. Оны бәйті тұранары бәйті үлелей тұрар. Мантан сайын лэхеттер производственной базаларын өссе тупсаран, үгіз үлені үтір бағалақтар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Сағатели Бейдіне Амма. Сунтару Лувгар сүрбе сайын лағыру лэлері бұланданар барта хэтті үс отут оға қабылдыға. Бүкіндерге бастық семеннаға үс қораттаған ағы лағыру лэлі тұрар, онтон бидестері кемпенде айтағы сир ұстыра лағыр. Ақсыны айтан кемпендейін әлегір сір ұстырыден лағыр кескілі ақты күлелер. Алты сезон үнкі кәрі алып тағай кетігер ананна. Улуспут арас нелектердің күттілағы олар үрбе күн ұстыда үнкі арағын өреттілер. Алты сезон қайсқата үнкіге тұлынан ұтылына. Еді күрдік сезон айы қораттан итәтчілер, ойатчылар кәлін лағыр ол сергіқтік ағар. За этот лагерь у нас каждый день были занятия по танцам, по современным танцам, по народным танцам. Ну и еще брейк-данс был. Вот три педагога, хореографа были. Сначала было, мы выбирали три стиля. Там, например, дэнс-холл, хип-хоп и брейк-данс. У каждого отряда по-разному было. Оғылар сарсырдыттөр ұрыққу санаторий әмтенер кенігер массаж-таналар, дұрубеларын чәптегерділер. Он тон әбеткенне ұмсығытулақ үнкі үйіріға сағалын әрбіт. Нас из города вот приезжающих вожатых было пятеро всего. И наши помощники вожатых, это вот наши дети, из наши воспитанники из Кампендайского села тоже. Все дети очень талантливые, мы, честно, не ожидали такого, да, можно сказать. И все очень хорошо себя проявили, очень активные, веселые. Оғылар ойы тебе, үйері көті кәрені кәпсей сылжыр қораттың кәлін ұғыр иті әтчілерттен әлбәққа үйренділер. Онтын олықта бағатайдары көрін, кендер күрдік болықтырын бағыр ұрхан алыра күйірен кәлбіттіре бәртәғай. Флешмап олбуда ғыққанан. Россия күнігерме флешмап күмі пыт. Устан сир устарын инстаграм тоғығар тарып пыт, страница тігар. Ото ман әлбәқ ұлыстан деревнеттен кәлбіттер. Оны бігіге әлбәқ товарыстан нұғыт. Бұл ағыр энергіше олық асты қуайтық асты. Әлбәқ мероприятиялар, ғаңы движениялар, ғаңы үнкілер өретті біт. Саңа анығы қайсқан өлілер сир ұстыра лағыр. Әлбәқ үтчеті қабан қарықтарын оттатын. Энніке лоқтырғыр сәтігені сеттігіндерден. Марика Білянчы Сабарисов, Сахателемента Сунтар. Бұлғым тоғат еген мақталы көрсе қадері.